kogo bym nie spotkał, to wszyscy mówią mi w złym świetle o Hondurasie. Ale wy jesteście i powinniście być świadomi tego, że ludzie zarażają strachem. Drodzy widzowie, już jest nowa dostawa książki Ludzie Drogi. Koniecznie kupcie swój egzemplarz. Możecie ją znaleźć na Allegro ze smartem 0 zł przesyłka. Czekam na wasze zamówienia. Lub tutaj na YouTubie w zakładce sklep możecie zakupić koszulkę do komunikacji bez znajomości języka i podróżowanie staje się prostsze. Witam Państwa bardzo serdecznie, kierownik się kłania. Moi drodzy, witam Was, opuszczam hostel i witam Was w nowej serii Honduras z Jak to daleko. Dlaczego Honduras? Ponieważ nigdy nie byliśmy. Dlaczego z Jak to daleko? Ponieważ Honduras z Jak to daleko będzie niepowtarzalny, unikalny, że tak to określę. Szanowni Państwo, jeszcze jesteśmy w Salwadorze. Dzięki, Paweł. Jesteśmy w Salwadorze. Jednak kierujemy się na granicę. Pozostało 65 km do granicy i trzeba to zrobić. No trzeba to zrobić. No zobaczymy, co będzie na granicy. Czy będzie smarowańsko tak zwane, czy będzie kultura i nie będzie problemów. No zobaczymy. No powiem Wam szczerze, że no różnie może być, więc bądźcie ze mną i oglądajcie. Śniadanie. Do godziny 12 jest śniadanie. Jedni wstają o 10, o 11, o 12. No tutaj się wstaje późno. Jak robota nie goni, no to co będziesz wstawał o 6? No bez przesady, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podać pocztą sandałową odcinek dalej. A jeżeli ktoś zamożniejszy, no to możecie odwiedzić Patronite'a bądź w opisie pod odcinkiem wesprzeć kierownicze sandałowanie po świecie, moi drodzy. No, więc tutaj jeszcze widzicie troszkę takie urywki z San Miguel. Ja teraz się próbuję przebić na wylotówkę. Złapać jakiś autobusik miejski, szanowni Państwo. Zobaczcie, jaki przekrój aut. No i co, powiecie, że słabe? Że słabe auta? Kurde, no powiem Wam, że patrząc na te auta, które teraz widzimy, no to aż ja się dziwię. Ogólnie w Ameryce łacińskiej, centralnej jest tak, że najpierw coś przychodzi do Stanów, później Stany to przetwarzają przez kilka lat, po kilku latach przechodzi to, moi drodzy, do Meksyku, a jak Meksyk to przetworzy, to przychodzi to no, do centralnej, czyli do takich krajów jak Salwador, Gwatemala i to jakoś się tutaj po prostu łączy w jedną całość, jest to taki miszmasz, który naprawdę mocno oddziaływuje. Czekajcie, bo tu z każdej strony coś napierdziela. Jak chcecie, to schodem, jak tu daleko macie wycieraczkę, chodniczek do samochodu u szefa tutaj z prawej. Jak coś, to się powołajcie na mnie, to będziecie mieć 2% zniżki. Na wylotówkę muszę złapać taki autobusik, ale weź bądź mądry i weź złap, bo my na drugą stronę musimy na drugą stronę przyjść, szanowni Państwo. Kurde, ile tutaj jest tego ruchu. Dawaj, mordo, dawaj. Dzięki. Koleżka z gimnazjum. Taksówkarz, tutaj jakiś nadpobudliwy, gdzieś tam Picandero. Głośno jak pierun, ale jak teraz nie powiem, to zapomnę. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu w hostelu, tutaj w Salwadorze, w San Miguel, spotkałem tylu młodych ludzi, bardzo młodych ludzi, którzy mają po 20 lat i podróżują sobie, dziewczyny, po 20 lat dziewczyny, czujecie? Dzięki, Paweł, ty. Po 20 lat mają i podróżują sobie same z plecakami po Salwadorze, czujecie temat? Niesamowite, nie? Młodzi ludzie, ale spotkałem też takiego Hiszpana i on mówi, wiesz stary, czekajcie, podejdę tutaj, żeby mniej hałasu było. I mówi do mnie tak, o wiesz stary, ja kiedyś podróżowałem bez hajsu. Ja mówię, ty, no znam temat, bo też podróżowałem bez hajsu i no i swojego spotkał, nie? Też gość około tam, wiecie, też rocznik 90. Rozmawiamy, no i tak wiecie, mentalnie połączyliśmy się z ziomkiem, z tym Hiszpanem. Podobny styl podróżowania, ogólnie wiekowo bardzo podobnie, a z tymi młodymi 20-latkami, którzy
podbijali do nas, pytali: ej, a kurczę, macie fajki, albo nie wiem, idziecie na browara? Nie, nie chce nam się, nie, sorry. I powiem wam, z jednej strony poczułem się trochę staro, bo kurde, trochę staro się poczułem, ale z drugiej strony poczułem, że przeżyłem już to. Przeżyłem już ten moment, kiedy nie wiem, chciało mi się piwa, bądź chociaż ja bardzo mało piłem w swoim życiu, ale w każdym razie nie kręci mnie to. Nie kręci mnie to, wolę sobie spokojnie przy herbacie porozmawiać z kimś, z jakimś gościem, którego dopiero co poznałem, niż, nie wiem, upajać się browarem. Nie mówię, że to złe. W sensie każdy wiek ma swoje jakieś takie swoje przeboje. No i moje już chyba przeszły, no w sensie ciężko było złapać jakiś taki temat z tymi młodymi ludźmi. W sensie poczułem różnicę. Nie miałem chyba nigdy czegoś takiego, wiecie? Czy ja już się robię stary? Każdy wiek rządzi się własnymi prawami, ale to, że ci ludzie są tacy młodzi, tak podróżują, to ja propsuję. I im to powiedziałem, mówię: kurczę, słuchajcie, jesteście super, że podróżujecie po świecie i się nie cykacie, bo to jest właśnie moc. To jest super moc, moi drodzy, w dzisiejszym świecie. No i dobra, gdzie jest autobus? Patrzcie, to jest wygasły wulkan San Miguel. Ty, muszę złapać autobus za 90 groszy. Kurde, weź złap, jak nic nie jedzie. Pierdziele, nie będę czekał na autobus, łapię stopa. Zobaczycie, będzie szybciej niż autobus. Hotel Casita. Trochę zakratowany, nie? Ale wciąż działa. To on nie jest opuszczony, moi drodzy. Zobaczcie, tam 2 auta stoją. Moi drodzy, Carolino, mucho gracias amigo. Carolino, 22 years in America. 22 lata w Stanach Carolino właśnie pracował. No i słuchajcie, no na autobus nie zdążyłem, bo Carolino mnie sprzątnął, że tak to określę, z drogi. To jest bardzo przyjemne, bo po angielsku. A powiem wam, że przygoda właśnie mojego kierowcy jest niesamowita, ponieważ pojechał 22 lata temu do naszych kolegów bejsbolistów pracować tam i bez znajomości języka poradził sobie, ale mądry, fajny gość. Carlito, can you tell us how it was like 15 years ago in Salvador? Before, it was safe? Well, now we live in, we can say we live in safe. But wasn't 50 years ago, it was a bad situation. What about the colors? They are maras, and then the presidents, they banned governments, and then the situation over here wasn't good for the people coming to visit us. So now a lot of people want to come in visit with this country and asking so many questions. How the president he can fix the bad peoples, how they do it for poor people in jail, like the maras, like the robbery peoples, the bad peoples, like robbery, doing the bad thing for the kids, robbery kids, and stolen whatever they can. So now the situation is like a 98%. The other 2% is bad because that's the happening in the whole world. But now over here, we can say we live very nice. Wenecja. Słuchajcie, rozmawiam z Carlito sobie. Zarąbisty gość, powiem wam, że trafiło się jak brudnemu sandałowi woda. Pewnych rzeczy Carlito na kamerze nie może powiedzieć, ale ja mogę powiedzieć. Wiecie, o co chodzi. Z moich ust będzie to bardziej prawilne niż z jego ust, żeby nie miał problemów może. Ale powiem wam, że faktycznie życie tutaj się mocno zmieniło i on teraz kiedyś pracował w Ameryce, a teraz pracuje tutaj, jest biznesmenem
ma rodzinę, jest przeszczęśliwy, płaci ludziom po 20 dolców dniówki, co jest, no takim powiedziałbym, dobrym zarobkiem dla przeciętnego obywatela. Prowadzi tutaj biznes i powiedział, że po takim czasie, po ponad 20 latach nigdy by nie wrócił już do Ameryki, ponieważ życie tam już nie jest takie jak 20 lat temu, że tam nie zarobisz tyle, żebyś mógł poczuć się w Salwadorze bogaczem, albo mógł kupić dom w Salwadorze. Wiecie, o co chodzi? Już ty nie odłożysz w Ameryce tyle. No chyba że naprawdę masz bardzo dobre wykształcenie bądź profesję, to wtedy możesz sobie poszaleć w tym temacie. Pojechali! Na granicę jadą, a wyobraźcie sobie, że Carlito jedzie na granicę. Jedzie na granicę, słuchajcie, i ja z nim jadę na granicę. Plecak z tyłu. Mam nadzieję, że mi nikt nie gwizdnie. O, ale gorący. O Matko Święta, Przenajświętsza Maryjo, Panna naszego poprzedniego sandała. Słuchajcie, w Hondurasie powodzie są, chociaż jesteśmy już po sezonie deszczowym, więc nie wiem, o co chodzi. Są alerty. Dojeżdżamy do Santa Rosa. Owiane jest złą sławą miejscowości przy granicy z Hondurasem. Jeszcze nieopodal, mamy jakieś 20 km chyba do granicy, więc spokojnie sobie lecimy. Jednym z takich mocniejszych gałęzi, które tutaj właśnie mi kierowca mówi, to jest sprzedaż złota właśnie w tym rejonie. Chociaż w Salwadorze się nie wydobywa złota, ale no importują. Welcome to Santa Rosa de Lima. Bienvenidos a Santa Rosa de Lima. Biznes się kręci, tam wszystko się sprzedaje, ubrania, nie ubrania, jedzonko. Brazylijska jakaś farmacja też weszła na rynek bardzo mocno salwadorski. Ale zauważcie, no tu się kręci, no tak jak tutaj rozmawiam z kierowcą, to siłą rzeczy Santa Rosa jest świetnym w ogóle miastem do różnego biznesu, ponieważ blisko granicy, więc można handlować, można taniej kupić, drożej sprzedać, coś importować, coś eksportować, więc to jest dobry pomysł na życie. O, i agencja, która pozwoli Ci dotrzeć do Ameryki. Popatrzmy, pogapmy się jeszcze przez szybę, jak tutaj Santa Rosa wygląda w samym centrum. Jedzonko, tutaj verduras. Frutas and verduras. Czyli owoce i warzywa. Szanowni Państwo. Dużo tych takich agencji, które zabiorą Was do lepszego świata. Aha. Carlito, crema. Crema. Sí. Crema is cheese? That's delivery. White cheese. Yeah. Carlito tutaj kupuje ser. O. Tutaj Czarinka sobie chodzi, może coś spadnie komuś, tak zwana zasada 3 sekund, którą Czarinka potrafi zawsze wykorzystać. Andrzeje patrolują dzielnie salwadorskie targi. Gracias. Szefowa tutaj z parasolką. Ciekawe, czy Andrzeje nas przepuszczą. Ej, Rudyk! Ej, Rudyk!
Rudy Dziku. Carlito odjeżdża, a ja idę tutaj łapać dalej, szanowni państwo. I tutaj w tym obrębie Santa Rosa bardzo dużo Włochów robi biznesy, moi drodzy. Bardzo dużo Hindusów, bardzo dużo Chińczyków. Tak jest, zagraniczny kapitał. Słuchajcie, taka sytuacja, że my lecimy właśnie autobusem za jednego dolca. Cały autobus zapakowany. Tutaj mój koleżka trochę podpił. Ale jak już trzymamy ramy, to się utrzymamy. Kogo bym nie spotkał, to wszyscy mówią mi w złym świetle o Hondurasie, ale my się nie przejmujemy, bo życie znamy. Życie znamy i wiemy, jak jest. Tutaj mój koleżka, tutaj cały autobus na granicę. Tutaj koleżka może zaraz wypaść, ale się trzyma. Zapakowani po brzegi, moi drodzy. Kto nie wychodzi, ten mi mówi, żebym uważał. O co chodzi, ty? Szefowa tutaj wychodzi pomalutku, żeby twoje nogi nie zwiknąć, bo później będzie lipa. No. Młody z telefonem. Młody programista rośnie. Tutaj już odleciała koleżanka. Tak jest życie. Życie, jak w Madrycie. Jedziemy. Szeryfie i lecimy. Ogień na tłoki. Granica El Amatillo, El Salvador. Będziemy żegnać El Salvador i będziemy witać Honduras. Słuchajcie, jesteśmy na granicy. Kolejna granica w Latinoameryce, w Ameryce Centralnej. Głowa do góry. W sensie jakoś mnie to tak nie przeraża. Słuchajcie, bardziej mnie przerażały te granice afrykańskie, a tutaj jakoś tak na spokojnie. Jakiś ta cała otoczka jest zupełnie inna. Ogólnie tutaj bardzo szybko się kolegów dorobiłem. Tutaj kolega już z Hondurasu. Że tak powiem, po 7 głębszych. No tutaj jest, zobaczcie, to tak wygląda miasteczko przy samej granicy. Tak wygląda właśnie miasteczko przy samej granicy. Wszystko, co powiedziałbym charakterystycznego, to widzicie na załączonym obrazku. Ten koleżka to ja nie wiem, czy tam do godziny 16 tam wytrzyma. W każdym razie no już odpływa tutaj. O, tutaj już jest granica. Trzeba będzie pokazać paszport, przebijał pieczątki. Z tego, co rozmawiałem z Hiszpanem, to powiedział, że powinno pójść gładko i leciutko, bez najmniejszych problemów, bez żadnego smarowańska. No ale zobaczymy, wiecie jak to jest. Każdy człowiek jest inny, każdy ma inny, że tak powiem, doświadczenie w stosunku do podróżowania. No i każdy inne rzeczy przyciąga. A ja jestem tego zdania, że jednak człowiek to jest, wiecie, jak magnes. Jak ktoś myśli źle, to będzie źle. Jak ktoś myśli dobrze, to będzie dobrze. I to jest taka prosta moja filozofia życia i podróży. Odłączam się na kilka chwil. Są pewne aspekty w życiu, których nie jestem w stanie zrozumieć. I teraz mi powiedzcie, jeżeli w lewą stronę jest El Salvador, a w prawą stronę jest Honduras, to czyja jest czarina? Salwadorska czy honduraska? Ja naprawdę pytam. Czekam na odpowiedzi w komentarzach. Tutaj eleganckie okienko do imigracyjnego. I lecimy z tematem. Kilka, że tak powiem, nalepek. Zobaczcie na to, przy imigracyjnym. Przyjemnie to wygląda. A poszukajmy, czy jest jakaś polska.
Ja gdzieś mam nalepki, ale nie będę teraz grzebać, szukać, żeby nalepić. Zobaczmy, wypatrujcie, może jakąś polską znajdziecie. Ja nic nie widzę na obecny moment. Słuchajcie, jesteśmy teraz po lewej Rio Guasquirán. Ogólnie rzeka, która stanowi naturalną granicę między Salwadorem a Hondurasem. Szanowni Państwo, pranie się robi, dzieci się wymyje, dzieci się mogą pokąpać tutaj w takiej, bo tutaj słabszy prąd jest po prostu, więc tam sobie można popluskać się. Proszę bardzo, moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda tutaj na granicy. Jest nasz pastor, który nagrywa vloga. Piękna sprawa, dobrze, niech nagrywa. No nie, tam swoje 5 minut miałem. Jak obejrzycie mnie gdzieś tam w salwadorskim albo w honduraskim vlogu na YouTubie, to wiecie, to byłem ja. Kierownik. Dobra, lecimy. Czy ja tak samo wyglądam, jak kręcę? Taki świr w kapeluszu? Powiem wam, że zabawnie to wygląda, ale pewnie tak wyglądam, no. Na bank tak wyglądam. Wiele osób ostrzegało mnie przed Hondurasem. Nie wiem, powiem wam, że mam takie mieszane uczucia, ale jakoś to mnie nie przeraża, wiecie co, bo co człowiek to opinia i nie ma co ogólnie opierać się na podstawie, wiecie, kogoś tam, nie wiem, 5 osób albo 10, które mówią, że o, jest niebezpiecznie. Bo to zamyka drogę i to nie pozwala człowiekowi się rozwijać, eksplorować, a to jest najgorsze. Ale z drugiej strony ma to wpływ na postrzeganie rzeczywistości, bo ktoś was zaraża strachem. Robi to nieświadomie. Ale wy jesteście i powinniście być świadomi tego, że ludzie zarażają strachem. Tutaj koleżka na rybobraniu. Rybki sobie łowi. Proszę. Idziemy na stronę z Hondurasu. Ciekaw jestem, czy będzie jakieś smarowańsko, czy coś w ten deseń. Mam nadzieję, że nie, że będzie kultura i elegancja. Honduras. Amatillo 1946, jak dobrze widzę, albo 40, tak, 6, 1947. Jest i czarinka na terenie niczyim w sumie. To pytanie znów, czy salwadorska, czy honduraska? O Matko Święta, tu nie da mi spokoju, dzisiaj przez całą noc nie będę w stanie zasnąć, tylko cały czas będę myśleć. Muszę tutaj fotę sobie zrobić. Szanowni Państwo, siedzą koniki tutaj z hajsem na wymianę. Ja mówię do nich, tu eres rico, jesteś bogaty. On mówi, nie, ja bogaty nie jestem, więc... A hajsu tyle, że taki plik, normalnie wyrąbany taki plik, no bo tutaj ta waluta to niestety jest taka, powiedziałbym, no słabiutka. Znaczy słabiutka, zer dużo ma. Tam, gdzie masz dużo zer, no to tam waluta słaba. No i dużo pieniądza jest. Ale patrzcie na to. Strona honduraska, moi szanowni Państwo. Teraz musimy się udać, moi drodzy, zrobić jeden mały trik. Udać się, szanowni Państwo, no gracias. Udać się, szanowni Państwo, już wam mówię gdzie, do banku i tam ładnie wymienić dolary. Dlaczego mówię tak? Ponieważ na ulicy u konika wymienisz, ale on ci zaproponuje za 10 dolców 240 000, a lokalnej waluty, a w banku dadzą ci prawilną. No, konik też musi zarobić. Ja to rozumiem, ale to jeszcze nie jestem na tyle bogaty, żeby tutaj nie wybrać tej opcji, jak to się mówi, korzystniejszej. Słuchajcie, no jednak chciałem zakozaczyć i pójść wymienić po lepszym tym, ale się nie udało, bo to jest tylko i wyłącznie taka mała jednostka, która obsługuje transakcje. Ale wymieniłem już tutaj koników tak zwanych. Oczywiście powiem wam, że no udało mi się wynegocjować całkiem przyzwoitą stawkę, ale nie jest to stawka, gdzie jestem zadowolony. W sensie można by było lepiej, ale nie mam na to czasu. Lempiras, tak się nazywa waluta, pokazuję. Proszę sobie zobaczyć. To jest 5 lempiras, 5 lempiras. To jest 20 lempiras, 20 to jest 20. Proszę zapamiętać i zapisać, bo uczymy się teraz hiszpańskiego, to jest 500. 500 lempiras, 500. 500. 500. Yes. 500, tutaj kolega podpowiada.
kierowniku, nieprzygotowany w ogóle do lekcji z waluty obcej. No i tutaj jest, moi drodzy, Sien, to jest 100. Za 100 to możesz sobie, słuchaj, dużo możesz sobie taką fryzurę zrobić jak ten koleżka. No i elegancko, no. Dobra, wymienione. Można żyć. Mucho gracias, amigo. Mucho gusto. See you. Jak coś, to przychodzicie do kolegi. Tutaj ten Czarek was przyprowadzi jak coś. To są wszystko koniki. Ja już wymieniłem, słuchajcie, idę i podpytałem właśnie koleżkę o jeden aspekt. Pytam kolegę, gdzie taniej z jedzeniem. On mówi, że w Hondurasie taniej, znacząco taniej niż w Salwadorze, więc to jest dobra informacja dla nas. No zobaczcie, kulturalna, prawilna granica między krajami, między dwoma krajami w Ameryce Centralnej. To właśnie, moi szanowni, oglądacie. Wciśnie się na usta pytanie, czy przeraża was ta granica? Dajcie znać w komentarzach. Jak poszło, kierowniku, na granicy? Czekajcie, niech Paweł przyjedzie tym autobusem, bo te chicken busy to już mnie dobijają tym warkotem silnika. O nie, czujecie to? Miał przejechać, a stanął obok. Dawaj Paweł, bo nerwów nie ma. Słuchajcie, granica poszła naprawdę sprawnie. Zapłaciłem $3 wejściowego tak zwanego, żeby wejść, ale uwaga, to nie była opłata jakaś taka, wiecie, z kija, tylko to była opłata, powiem wam, prawilna, no z paragonem, że tak to określę. I kurde, no znowu się dałem zrobić jak Andrzej w biały dzień. No powiem wam tak, sprawdziłem i tam była jednostka banku, a tu jest bank. I słuchajcie, tutaj normalnie no zrobili na mnie hajs. Zrobili na mnie dzisiaj hajs. Ja pierdzielę. Zaraz przeliczę, ile straciłem. Dobra, wielkiej biedy nie ma, ale sam fakt, że miałem plan i go nie wykonałem poprawnie, bo myślałem, że tam jest bank, a ten bank jest tutaj, no to, moi drodzy, straciłem 16 zł. Do przegryzienia, ale boli mnie fakt, że miałem ten plan, a go nie zrealizowałem z odpowiednią uwagą, o tak bym to określił. Prawdziwy świat, powiedziałbym, jest brutalny, tak. Budki telefoniczne, ja ostatnio mam jakiś taki, powiedziałbym też, fetysz jak do cmentarzy. Naprawdę, zobaczcie to, honduraska budka telefoniczna z małpką na górze. Ale jaja. Fajne to, powiem wam, że ja lubię takie ciekawostki. Hondutel. Kurde, no już nie działa, ty. Hondutel. Śmiesznie to brzmi, tak jakby powiedzieć Polotel. Przecież telekomunikacja polska to u nas bardzo ładnie funkcjonowała w pewnym momencie. Słuchajcie, no co ja wam tutaj będę ściemniać? Syf jakich mało. Jedzenia nie ma. A chciałoby się coś zjeść. O, tutaj widzę, że tu coś tutaj jest potencjał na jakieś szamadero. Na spokojnie, tutaj sobie bar się kręci. Życie jak w Madrycie. Ziomka dzisiaj spotkałem w hostelu, znaczy wczoraj o pulpetina sobie leży, ogonkiem macha. Spotkałem ziomka w hostelu, takiego młodego z Holandii, który powiedział, że skroił sos z restauracji. I jak takiemu gościowi ufać, moi drodzy? Takim ludziom no ciężko zaufać. Komuś, kto wiecie, kto kroi sos. Jedzonko. A i do pokera są rzeczy. Zobaczcie, jakie maszyny do pokera. Ale jaja. Fajne. Słuchajcie, jak Boga kocham, nie wiem co zamówiłem u koleżanki, u szefowej całej. Nie mam pojęcia co zamówiłem, ale zamówiłem coś za 90 ichniejszych. 3 placuszki, 1,15 awokado, 1 łyżka makaronu, 1 łyżka ryżu, ser, 3 kawałki kurczaka. Myślałem, że będzie więcej. Nie jest dobrze, ale jedzonko słone. Słone jak pierun. Pojedli, popili, kota nie pogłaskali. No co tam pulpetina? Pulpetina może do Polski by poleciała, co? W plecaku?
A pstryczka dać... No i czego się boję? No czego? Tylko nie drapnij kierownika. No nie drapnij. A co to taka uśmiechnięta? O, pulpetinka fajna, mała, honduraska, tak? Bo kierownik swoich ludzi ma na całym świecie, szanowni państwo. Ruszamy w drogę, czyli to, co najbardziej lubimy i to, co najbardziej kochamy. Słuchajcie, małymi krokami, w sensie ogromnymi sandałami, nie małymi krokami, tylko sandałami ogromnymi, przeogromnymi, kończę dzisiejszy odcinek ze względu na to, że czas antenowy pomału się kończy. A pamiętajcie, takie odcinki później muszę siedzieć montować, więc musicie mieć wyrozumiałość. Ja wiem, że chcielibyście, żeby były dłuższe, ale niestety to zabiera bardzo dużo czasu, zwłaszcza kiedy człowiek robi to wszystko sam. Podróżuje, nagrywa, montuje, wrzuca i wszystko robi sam. Może powinienem komuś to zlecić, nie wiem, jeszcze nie wiem, czy jestem gotowy na to. Moi drodzy, żegnam się z wami, bardzo dziękuję za dzisiejszą podróż, bardzo dziękuję za przekroczenie granicy z Salwadoru do Hondurasu. Cieszę się, że jesteście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, komentarz i rzecz jasna, poczta sandałowa to jest nasze paliwo. A ja, szanowni państwo, w takich warunkach sobie zaraz złapię stopa. Paweł, ty do kierownika nie przejedź. Co to za postawa? Słuchajcie, no takie krzaczory, że nie ma gdzie autostopowiczom stanąć. Co to za robota? Słuchajcie, kończymy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Zapraszam na kolejny odcinek z Hondurasu. Hej ho, do kraju honduraskiego by się szło. Pozdrawiam.